is from. Hey guys, selamat datang di channel Dalah Official. Tugas hari ini mau ngecat ruangan laundry coin dan tambahin mesin laundry coin serta buka jasa vending mesin laundry di Laundry Simulator ID. Mau tahu seperti apa keseruannya? Yuk langsung saja tonton videonya ya gan. Dan jangan lupa like, komen, dan subscribe serta jangan lupa pencet tombol lonceng biar kalian bisa tahu update video dari Mimin. Oke yuk kos, langsung saja kita bekerja. Yang semangat, oke babe. Oh ya, lupa guys, ada tugas tambahan yaitu nge-stok minuman di vending mesin dan nge-stok barang di minimarket.
jangan lupa subscribe ya guys.